not a mganga who is lying here. This is not a mchawi who is lying here. So we must get those things so our brother rests in peace. And nobody should ever use those names again or associate the Oginga Odinga family na uchawi na uganga. On my part, I'll never have worked with a mganga or mchawi. We went through plenty with this brother. And to assure him that the values he lived for will never die with him. In fact, is more powerful in death than when he was alive. There's one thing Baba wanted and has never materialized. That is called a free and fair election. Honorable Kalonzo Musyoka has been a friend of Baba for many, many years. And that friendship cannot be wiped out. Cannot. When you see him coming here with his team, he's joining. He is joining. Because he's come to mourn his friend. He has come to mourn his friend. Kalonzo easya atongoi angĩ ngalĩkonĩ ya ũlei, ta mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, nĩmekũka Kang'o ka Jaramogi kũmũnenga mũtũtia Raila Odinga ndaĩa sya mũthya. Mũneeni wa mũsyĩ ũũ Raila Junior ayasya nĩmavingũĩte mwanya kwa andũ onthe kũka kũlilikana Odinga. I know that the Kikuyu nation, for example, will come. Our brother Riggy G would want to come. And those who spoke badly spoke for themselves, and others will come. The Luhyas were here with a lot of cows. My father was a Pan-Africanist, and he was a national leader. So he welcomed everyone, which is what we as a family are doing as well. We want to welcome everyone home. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Na ĩndĩ livoti ĩsu nĩvo ve ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ ya kana wĩona atei ma Raila Odinga nĩmaĩlĩte kũtũnga kw'oko yu Kalonzo Musyoka ũtangaasĩte kwĩtĩkya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Mawoni maku maũtũmani nĩngwĩtha ndisoma. Tũsonge na mbee na maũvoo angĩ meũkonia ũteti. Mũyumbe wa Kĩtui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, nĩwataa ateti ala methĩĩtwe maivũa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, meyũmbany'e kũthyũmũĩa ũteti woo ũsakũaninĩ wa 2027, nĩkwĩthĩwa nzeve ya ũteti wa Kalonzo Ũkamba kulanĩ ii nene syũkĩte yũkĩte kũtila kĩvũthya kingĩ kĩla ateti aa methĩĩtwe maimwony'a maũnyuvaninĩ atatũ mavĩtu, ala Kalonzo wĩthĩĩtwe ayũngama ĩtina wa ũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kya ODM mũtũtia Raila Odinga ũtetinĩ wa ũsumbĩ. Ĩngĩ Makali nĩwalũlũmĩĩlye kana ũteti wa 2027 Ũkamba ũikethĩwa ũisisya maendeeo me oka, ateo kĩndũ kĩnene na kya vata kĩkeethĩwa ngalĩko ĩla mũteti ũũngamĩle, aikany'a ũla ũkethĩwa ĩtina wa, kana ũla ũtakethĩwa ĩtina wa Kalonzo olwe vyũ nĩ ivĩla sya kũnyuvwa vaa Ũkamba. Ben Mwaka na ĩlivoti. Makali nĩwathingĩlĩla Akamba masyaasya mũno mũũngamo wa ateti, na mũno mũno ala mekĩte vitii woo kũkwata mbau ũteti wa Kalonzo ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na nĩkyo kĩtumi tikiti wa kyama kya Wiper ũthaanĩawa mũno vyũ. Kĩndũ kĩmwe nĩmanyĩte kuma matukũ nĩ siasanĩ nĩ kana andũ maitũ ĩla makũna kura, ona vala nĩmakũnĩaa mũndũ kura, no masiasya kyama kĩla makwenda ũkũnĩa. Kĩndũ kya mbee nĩmambaa kũsisya wĩ ta mũndũ, na kya kelĩ wĩa nĩmakwenda ũmanya wĩ kyamanĩ kĩva. Na nĩw'o ũkwona saa ingĩ tikiti ya Wiper ĩkwĩthĩa yĩ kalĩ mũno, kwĩthĩa kĩla mũndũ nũkũmyenda, nũndũ wa kwĩthĩa andũ maitũ ta metĩkĩlile kana kĩ nĩkyo kyama kitũ. Aingĩ nĩmoĩtye kĩvĩla nĩ kũvwavwana. Na ũkwĩthĩa mamina kwasya kĩvĩla mũndũ ekĩa vitii vyũ asyoke kĩvĩlanĩ nĩkyaemie. Mũvaka ũkwona na makĩkĩa vitii masye kana nĩmasyoke kyamanĩ kana makakũnĩwa kura. Kĩtumi vailyo, andũ aingĩ makothaa kũvwavwana kĩ kyama mathĩtwe maendeeo. Ũkĩwa ũka nĩtũkwĩkĩa maendeeo. Na ve maũndũ mana molawa nĩmo. Kĩndũ kya mbee, maendeeo monthe nthĩ ya Kenya mekaa na mbesa sya mwene nthĩ. Kwoou, vai sua ũkekwa maendeeo na mbesa sya mũndũ sya mũvuko. Vai ve mbesa ĩtũmĩawa Kenya, ona silingi ũmwe, ũtavĩtũkĩthasya nĩ mbunge. Ĩla ĩkũmini, ĩla wasakũiwe wooka mbunge, waĩlĩte kwĩthĩa wĩsĩ kana mbesa syonthe itũmĩawa Kenya, nĩwe ũvĩtũkĩthasya kwa kwasya nitũmĩke, na wanengane mwĩao isu syambĩaa ũtũmĩwa. Nĩwamakany'a na tene ateti ala methĩĩtwe maikinyangĩa nthĩ Kalonzo na kũmvũnyanĩa kana matukũ moo nĩ mathelu ũtetinĩ wa Ũkamba. Na nĩw'o ũkwona tũkwasya ambunge ala maingĩ makothaa kwasya maatĩĩe maendeeo, makothaa ũvutĩwa nĩ kĩndũ kĩmwe, nũndũ wa maendeeo nĩmakwĩkaa na makĩtw'ĩka nĩmekie kwathana melea kwĩka. Na maema kwĩkwa yu, nao raia na wĩvulana naku. Twakũkũnĩe kura na kyama kĩĩ, nĩwatũtũkĩla wathi vala vangĩ, watũlatĩtye maendeeo, na maendeeo twĩ namona. Kuma kwa ĩvinda nĩyavika yu, ya tũkumye, twĩkĩe mũndũ ũngĩ. Na nĩũkona mbunge ingĩ masya kĩvĩla mũndũ evwavwana kwĩthĩa atata kũsyoka na ndasyoka nũndũ mbee nĩwambie kwasya ũla kũla kwĩkĩka kwa raia. Na twĩna isunga kwanza tokamba kũswĩte kũswa kũswa. Ome ala mokie vaa kwĩtha mũndũ ekũna kĩthũi, kĩvĩla kĩĩ nĩngũikwete. Ona amwe mokaa makasya kwanza ĩ kĩĩ kĩĩ na nĩnaiĩe na wiio. Na nekĩa kĩvulĩ vai mũndũ ũlika. Twĩmona vaa. Kwĩanana na mũyumbe ũũ wa Kĩtui kya Katĩ nĩ kana kũkwatĩanĩa na silikalĩ ĩsyĩtwanĩ ya kũmantha maendeeo ti kĩndũ kĩthũku, ateo ĩĩ yĩikethĩwa license yoka kĩthiminĩ kya kũmantha ivĩla Ũkamba, ũla alũmĩlĩĩlya no nginya Wiper ĩnengwe ndaĩa. Siasa ila sikũnawa Kenya ti siasa sya maendeeo me moka. Ve syĩndũ ingĩ syasya maendeeo nĩ ma maana, nũndũ tũtasya kura twĩke maendeeo. Lakini maendeeo me moka mamba kũtwaa kĩvĩlanĩ. Kũndũ mpaka ũvulany'e maendeeo na syĩndũ ingĩ, na syĩndũ imwe ta kĩmwe important nĩ wethĩa kyama kĩla wĩ nakyo kĩkwendekana nĩ kya area na no mpaka wĩthĩe nĩwahakikisha kana wĩ kyamanĩ kĩu, nũndũ andũ maku maingĩ ala makũnaa kula me vau. Ĩngĩ nĩwumbũla kana vinya na nzeve ya Kalonzo kula nene syũkĩte ĩkavetanga na kũtila kĩvũthya kwa mũteti w'onthe ũla wĩthĩĩtwe aivũthya ũteti na mwanya wa Kalonzo kwĩtya, kũkitĩa na kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ethĩa Akamba manakũnĩa kula ngalĩko kula singĩvĩte ũu, Kalonzo ate mũsumbĩ, e mũnini wa mũsumbĩ, kana ĩla ya katatũ ũtanaĩ kĩndũ. Oyu nũkwĩsilya kĩla kĩkĩka, atw'ĩka nĩwe wĩna vendera ya ũsumbĩ wa kura sya opposition. Yu osa factors isu, kĩla Mũkenya asya silikalĩ no tũmyumisye. Ya kelĩ, ngalĩko ĩla nĩ kumya silikalĩ ĩĩ kwaiwa no yumisye, nĩ Mũkamba ũkwete vendera ya ũsumbĩ. Ai. Nzeve ĩsu ko ĩtheeteleka. Yu twasya mavati na twasya ona makali monthe makuwe makechwe na ũkanganĩ. Ĩsu ĩthe ĩkalĩ. Kũndũ mpaka wethe mũndũ ũla mwĩwĩsĩ siasa. No mpaka ũmanye vala nzeve ĩendete. Yu nĩ nthĩ Ngai waisye. Katulu nĩkelĩlĩke. Na ino kaathiwe. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nye, nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩtiana na maũvoo ma ũteti, tũlike maũvoo angĩ ma kyeva. Maovisaa ma ĩsalũkũ ya Kangundo kauntinĩ ya Masaku nĩmatwaĩsye ũkunĩkĩli kũthiana kĩko kĩmwe vala mwanake ũmwe ũkũwetwa ta ũwaie ĩthe kwa kũmũkũna mũtwe na ĩembe kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ũtũinĩ wa Maseno kĩvalonĩ kya Matetanĩ. Kwĩanana na ũmwe wa ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ, nĩ kana mwanake ũũ nĩwetwaie ovisinĩ wa kivũ wa kĩsio kĩĩ ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũaani, na kũvikĩa vau vainamba ũmanyĩka kĩtumi kya kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ. Maovisaa ma volisi kuma Kangundo nĩmoosie mwĩĩ wa mũtũtia na kũũtwaa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa akw'ũ ya Kangundo Level 4. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Kwĩanana na ũmwe wa atumĩa ma kĩsio kĩĩ nĩ kana mwanake ũla ũtwaisye kĩko kĩĩ esilwa kwĩthĩwa ate na mũtwe mũseo, kana kethĩwa ena mathĩna ma kĩlĩko kyake, kĩndũ kĩla kĩmũthothaie kũtwaĩsya kĩko kĩĩ kya ũaani. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, navika mũsyĩnĩ ũũ wa Mũinda wa Kĩwa, na it's very sad, nĩnakwata ripoti kwakya nĩnakũnĩwa simũ, na weethĩa nĩnauma mũsyĩ nĩyo vaasa. Na neewa kana kamwana nĩkathi polisi kwakya, na kethĩĩtwe kena thĩna wa o mũtwe, ũkethĩa no keũmbivu ta kena ũndũ, na nũndũ mayĩi manamba ũkatwaa sivitalĩ, na nĩngĩ kamwana no kethĩĩte o kaimbĩĩvu ũndũ o vaa mũsyĩ, nũndũ mũthenya ũngĩ no ĩnesĩile o vaa, na weethĩa keneenaa ngo ndeto ta kena thĩna wa mũtwe, ĩna weethĩa mayĩi manoose ĩtambya. Atũi na anyanyae ma mũtũtia maikũnĩka mũno nĩ kĩko kĩĩ, makũsĩa masaanĩ ma kĩoko ũmũnthĩ. Amwe moo maiweta nĩvatonyeka kĩkethĩwa kyothewa nĩ ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Kwitũ nĩ vaa ũlũ wa mũsyĩ ũũ wĩ wa wowaana. Woo ũaaniwe. Nyie noona andũ mokĩte na naatĩĩa andũ. Na ĩla naatĩĩa andũ nooka neethĩĩla kwĩ kũaane. Nyie ndyonaa e mũtemange. Na volisi yooka nĩyoosa mwĩĩ nĩyathi. Ĩĩ o kũendeea na uchunguzi wa kyaũ kĩthĩwa kĩendeeie kwa nthĩnĩ. Ũtũinĩ nĩvethĩĩtwe o vaiwetwa ngewa ya drugs, o ũnywi wa vangi na o mbũkĩ. Na silikalĩ ndyaĩlĩte kũisya ũndũ ĩtonya ũmina na kĩu kĩsionĩ. Namo asyai maithuthw'a kũsisya mĩkalĩle kana mĩtuo ya syana syoo nĩ kana kũilũnganga itanesa kũete mĩisyo kana o mathĩna angĩ katĩkatĩ wa ene nthĩ. Na ĩndĩ kĩla tũtonya ũkũlya, tĩkũlya o syana simanthĩwe o nzĩa ya ũndũ syĩkala, nũndũ kĩndũ o ta kĩĩ no kĩndũ kya ũsengy'o, nũndũ o kana kũaa ĩthe kwasya nĩkeekona, na ũyĩthĩa ĩthe ndaĩ mũwau, ĩthĩa no kĩndũ o kĩito na kĩona o kũsengy'a. Nĩ kwoou no ngũlya o andũ makasisya ũndũ syana syĩkwĩkala, ethĩwa no moona o kana kaimbehave ũndũ, mũitata o na nzĩa, mũitwaa vala kaĩlĩte, ethĩwa no sivitalĩ, ĩla ũka katetheew'a, nũndũ ndũtonya kwĩkala na mũndũ ũkethĩa no wona ilyĩ ũndũ na no mũvindĩĩsye. Kwoou nĩ pole kwa mũsyĩ wa Mũinde na onthe ala maũsĩka, ĩna nũndũ silikalĩ nĩyoosa ũvata ũsu. Tũyeteela ripoti kuma vala maĩ, nĩ kana wĩthĩe no matũnenga o ũtheu wa ũndũ kwaĩle kwĩka, nũndũ syĩndũ imwe syĩ mokonĩ ma silikalĩ syĩthĩawa me nasyo, na ithyĩ tũitonya kwasya ũndũ. Mwanake ũũ yu nũendee na ũsiĩwa nĩ maovisa ma volisi kuma Kangundo nĩ kana kũendeea na ũthiana na kũmũkũlya makũlyo mbeange ĩũlũ wa kĩko kĩĩ. Nĩkeyumya o vava na kathi kakũna ripoti kũya volisi, keetwa kasya nĩkooie ĩthe. Na kuma vau nĩnasemba nooka, na ndyũka nĩnavika neethĩa nĩmakua mwĩĩ na nĩmatwaa kũya mochari Kangundo. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ ngethi sya ũkiakisyo kwa mũtumĩa ũsu ũwaiwe nĩ mwanae. Tũsonge na mbee. Ovisa mũnene mũveanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui, Aggrey Kamba, nĩwaĩkĩĩthya kana ũng'ei wa ndawa nĩwĩthĩĩtwe vo sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Referral. O tondũ Onesmus Kyalo ũkũelesya nĩ kana mũvea wa ũiiti Kitui yu nĩwĩkĩte matambya ma kũsiĩĩa syĩko ta ii kwa kwĩkĩa mĩtambo ya kũsisya ndawa o vamwe na kwĩkĩa mĩao myetu kwa athũkũmi ma sivitalĩ ala makwatanganaa na ndawa. Ĩtina wa athũkũmi ma sivitalĩ mũnene wa Kitui Referral kũkwatĩkana mang'ete ndawa kuma sivitalĩnĩ ũsu, avisa mũnene na ũla ũũngamĩte ndawa silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui, Aggrey Kamba, nĩwaĩkĩĩthya kana athũkũmi asu nĩmanasembetye ndawa kuma sivitalĩnĩ ũũ wa Kitui Referral, na ĩndĩ ũkunĩkĩli no ũendee kũmathiana. Kwĩ wiki mũthelu twakwatie ndawa mbingĩ kuma kwa ĩshirika yĩtwa Meds, na twatavya andũ maitũ, lakini to katika harakati isu kũneena ũng'ei wa gloves katika sivitalĩ, na andũ ala manang'ete, mũndũ ũla ũnosete packets sya gloves anakwatwa nĩ polisi. Kamba iweta kana mũvea wa ũiiti ndũnosa kĩko kĩĩ kwa ũvũthũ na mĩvango ya kwĩkĩa ndawa syonthe mĩtambonĩ ya kombyũta no kana kũmanyĩke ũndũ siendee na kũtũmĩka masivitalĩnĩ wĩ o vo, ũla waweta kana kĩĩ nĩkĩũsiĩĩa kwaa kwa ndawa sivitalĩnĩ kwĩsĩla nzĩa sya athũkũmi. Ithyĩ nĩtwĩkĩte mikakati ĩla mĩseo ũkethĩa tũkesa kũkitĩa andũ ala manamanyĩte kwosa ndawa kũu kwitũ sivitalĩ. Twakwata mũndũ, no lasima atwawe polisi na etwawa yela. Na atwawa yela, ithyĩ tĩkwenda ainyia ake kana aĩthe makwambĩĩa ũtũkũnĩa simũ, metwĩa tumie mwana woo. Kwoou nĩtũendee na mikakati ĩsu ya kũ make sure kwa sivitalĩ sitũ twĩkĩte even security yanĩe. Na nũndũ tũthũkũmaa na also na agencies like DCL, twakwata mũndũ wĩthĩe nĩwekĩwa nthĩnĩ, nĩ kana ethĩwe nĩ example kana mũvw'ano mũseo kwa andũ ala makwenda kwosa, andũ ala me kaloko kaasa, wĩthĩe nĩ wakwatwa nĩwatwawa yela. Kamba nĩwaweta mũthũkũmi w'onthe ũkũkwatĩkana aikony'a na syĩko sya kũya ndawa kuma sivitalĩnĩ, vau ũndũ mũvea wa ũiiti wĩvikĩa na kũmũtetea na ekua mũkelanyo wake e weka, vala waumya ũkany'o mũvyũ kwĩ athũkũmi ala meũtũnga ĩtina mũvea wa ũiiti kwekana mĩtuo ta ĩsu. Ta kaunti, o ũndũ nĩnaisye, nĩtwĩkĩte mĩtambo, nĩtũnavoie computers kwa sivitalĩ sitũ syonthe syĩ 14, na nĩtũthooie syĩndũ isu kwĩtwa tablets, kana tũkombyũta tũla tũnini, nĩ kana wĩthĩe nĩtweekĩa mũtambo wa kũsisya ũndũ ndawa sitũ sikatũmĩkaa katika masivitalĩ. Na ti ndawa syĩ syoka, mĩtambo ĩsu ĩkethwa na information kana ũvoo wa mũndũ. Etha mũndũ nũwaĩte ũkethĩa twavingwa mĩtambo-inĩ ĩsu, ĩla ĩngĩ mũndũ ũkũka sivitalĩ, twĩkatinda twĩmũkũlasya kadi yaku ĩva, ũkona information yake yonthe ĩvu. Athũkũmi atatũ manakwatiwe masembetye ndawa, na vala manavikiswe kotinĩ, na yu ũkunĩkĩli no ũendee na kũtwaĩw'a, vala ala angĩ mena mĩtuo ya ũng'ei wa ndawa sivitalĩnĩ ĩĩ maendee na kũmanzwa. Tũvangĩte mbaĩ nũũ wa mbee wĩthĩe sivitalĩ sitũ syĩ 326 syonthe, ndawa, vaingwa ndawa siũnenganwe kĩtumbo, sinenganwe kwĩsĩla mũtambo wa kombyũta. Na nĩtũkũlya ene nthĩ maitũ tũshirikiane vau, nũndũ ndawa ino nĩ syenyu, nĩ sya mbesa syenyu, nĩ itũ twĩ athũkũmi menyu. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Ones, na ĩndĩ twĩkwatĩ kana ing'ei sya ndawa Kitui na kũla kũngĩ nĩsiũkomanw'a na mĩao nĩ kenda wĩsĩthĩa mwene nthĩ ndananyamaa, nũndũ silikalĩ yathooa ndawa namo andũ amwe mayoka mayũya ti ũseo. Na ĩndĩ ngũlikany'a ĩkũlyo yitũ ya kana tũkũlĩtye ũndũ Kalonzo Musyoka wakwatie mbau mũtũtia Raila Odinga kwa ĩvinda yĩasa. Yu nũkwona ĩvinda ta ĩvikie aatĩĩi ma Raila Odinga na mbaĩ ĩsu yake matũnge kw'oko na kũmũkwata mbau Kalonzo Musyoka masembanĩ ma ũsumbĩ 2027. Lilikana ũmũnthĩ Kalonzo nĩwatongoesya atongoi kauta mevo, atongoi anyuve, ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, katĩ wa atongoi angĩ kũthoka kũya Bondo, Siaya, kauntinĩ ya, kana kũya Bondo, kauntinĩ ya Siaya. Na ĩndĩ amwe ma maũtũmani menyu nĩambĩa na Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Sylvester Malosi asya, aatĩĩi ma ODM oyu mena Ruto na ndikwona maikwata Kalonzo kw'oko, ona ũ Kalonzo ndanavĩtũka kwasya Ruto tosha. Nake mũndũ wĩtwa Molly Kilimambogo Revival easya nĩmaĩle kũtũnga kw'oko kwa Kalonzo. Maũtũmani angĩ kwĩsĩla 23915. Mũtongoi TV nĩasya atĩĩ, mbaĩ ya Mũkamba ĩmũkwatĩte mbau Raila na aatĩĩi make kwa ĩvinda yĩasa. Yu nĩ ĩvinda yoo matũnge kw'oko vate nzika. Mbete Nzioka Patrick kuma Kaũtĩ, Kathiani sub-county. Ũngĩ akasya ODM ĩkwate Kalonzo mbau. Kalonzo nowe ũkakomboa Kenya. Kĩla Mũkamba ose kura nĩ makaũmũya kuma ngalĩko sya kĩĩma kĩmwe. Oyu nĩ ĩvinda ya ODM kũkwata Kalonzo mbau nĩ kenda tũtangĩĩe Kenya ndĩkathele. Mũika tafadhali, osai ivandĩ na kura nũndũ itevo no mana. Ũnũetwa Rose kuma ngalĩko sya Ekalakala. Maũtũmani, kana ũtũmani ũmwe wa mũthya. Mũtongoi TV nĩ Christine kuma ngalĩko sya Katangi, Machakos. Maũndũ onthe nĩmatonyeka twanenga Ngai mwene syonthe mwanya wa mbee. Savalĩ yambĩĩaa na ĩtambya yĩmwe. Nĩvatonyeka na nĩ waĩlu andũ ma Raila kũkwata Kalonzo kw'oko 2027 matũnge kw'oko. Maũtũmani maku nĩngwĩtha ndisoma o tũendee na ũvilingi kwa oyu matukanĩ. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naeka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku. Wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Metinda sivitalĩ kũitwa matekũtetheka. Nĩ kũitwa naĩ, kũitwa naĩ. Matesĩ metethekea kũ, ĩndĩ kuma oyu ve wĩkwatyo, ve ũvosyo, ve kĩlĩndĩki kya ĩkwatya, ndakĩtalĩ wa ĩkwatya. Ketha nũũthĩna ndũke, Nature Vital ũitwe. Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũima wa mwĩĩ vau vakuvĩ naku. Andũ ma Makueni nĩmwavikĩwa. Wakana ũũ ũkĩte wa matukũ 6, tũkethĩwa Eden Mall first floor, vakuvĩ na maovisi ma KPLC. Ndũkavĩtwe nĩ ĩvuso yĩĩ ya ũtũngĩĩa ũima waku wa mwĩĩ. Kwa ũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590, kana 0721488888. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Na wĩti waĩlu. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩmwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740776531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Oyu nĩ saa 2 kamũndĩlĩ, nĩ naũkethya na naũthokya vilinginĩ wa maũvoo tũendee na kũmanyĩthya. Magavana yu meenda kũkunũkĩlwa weũ kwa kĩnandũ kya ũiiti kya SHA na kwĩkwa mawalyũku nthĩnĩ wa mĩao ĩmwe ĩla meũweta ta ĩkũvathũla ngava ĩmwe. Kwĩanana na magavana nĩ kana ĩmwe katĩ wa mĩao ĩla yaĩle ũkunĩkĩlwa yĩngĩ nĩ ũla wa kwenda SHA yĩĩvwe matukũ 9 ma kĩla mwei, o na kũtw'ĩka ilovia sya kaunti niseleaw'a mũno kuma silikalĩnĩ ya katĩ. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Maineena mangavana aa nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyetete vamwe amemba eũ ma nzama ĩĩ ya mangavana matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla mweũ woo, Abdulswamad Nassir, nĩmoonany'a kũlea kũanĩwa kwoo nĩ ũndũ mbesa sya kĩnandũ kya ũiiti kya SHA syĩthĩĩtwe siselewa nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti, o na ĩtina wa wĩtĩkĩlano wa kana mbesa ii ivikae matukũ 9 kĩla mwai. So we come up and draft amendments that are going to be something that is going to be very, very shaky. The issues that are there is delay in payment. So we have to make it very clear that the same way they're saying that by 7th, by 9th, that there's a cutoff. Our proposal will be that within this period of time, the following 9th or the following 10th or the following 15th, they should have already paid to the facilities. I can guarantee you by 9th, we will not have gotten our disbursement. Our disbursement will come after 9th. By the time we remit, it will be around 17th. We will not remit less money for SHA simply because the date passed. But for the time when they have not been able to get our remittance, our people will be locked out. It is as if we have a date with when we have to get sick. O wĩ o vo, amemba aa ma nzama ĩĩ ya mangavana nĩmaendekethya mawalyũku amwe mekwe nthĩnĩ wa kĩnandũ kĩno kũĩkĩĩthya kana nĩkyathũkũma kwa waĩlu nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti. I'm proposing that our secretariat with the legal team to immediately come up with amendments to the SHA law. Because once that is law, one, it has to be embedded in law. What is the time frame that they're actually meant to pay? What date are they actually meant to pay? Two, what are the penalties? O wĩ o vo, nzama ĩĩ ya mangavana nĩkwendekethya kũeleangw'a mbeange ĩũlũ wa ũthũkũmi wa kĩnandũ kĩĩ kya ũiiti kya SHA ĩtina wa ĩlungu ya mwaka ũmwe kyambĩĩa. The social health, SHA, that is under the UHC, universal health coverage, we really need to understand in details what is it that there is a year after this program was launched. Is it working? If not, what needs to be done? Are there challenges that we can be able to address, both at the Council of Governors and as the governors? And what needs to be done at the highest level, that is the policy making level? Then we have the next program that is equipping the counties in terms of to ensure that universal health coverage is a success. What is the status update? Where are we? And what needs to be done? Kĩnandũ kĩĩ kya ũiiti kya SHA kĩthĩĩtwe kĩkũmbĩlĩtwe nĩ maweku kĩvathũkany'o, o na ĩtina wa kwĩthĩa silikalĩ ĩendee na ũthuĩĩsya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya kĩnandũnĩ kĩĩ. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Tũsyokethye nthĩnĩ wa kaunti namba 16, mũyumbe wa Yatta Robert Ngui Basil nĩwaweta kana amanyĩw'a onthe nĩmaĩle kũkwata kĩsomo kwa wĩananu vate kũsisya vala mũmanyĩw'a umĩte kana mĩsinginĩ ya kĩũteti. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Mamba ũla wĩ Kĩthimanĩ kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a ma PP2 grade ya 6 na ĩla ya 9, mũyumbe ũũ ĩngĩ nĩwenda asyai mose na ũito kĩsomo kya syana syoo, vala ĩngĩ watũmĩa ĩvuso yĩĩ kũkathĩĩa ũthũkũmi wake na kũthuthya ene nthĩ meyandĩkĩthye ta akũni ma kura. Mũsaũ Ben na ĩlivoti. Ũseũvyo ũyũ wa mĩao ĩweta kĩsomo nokyo ĩvĩndĩ ya mũongo nthĩnĩ wa maendeeo. Kũu ayumya wĩtano wa kĩsomo kwa onthe, ũvathũkanu na umo wa amanyĩw'a kana mĩlengo ya kĩũteti, kwa kũĩkĩĩthya basarĩ nĩsyavikĩa onthe na kũkwata mbau kĩsomo kya kĩũvundi. Elimu is the only equalizer in life. Maskini na tajiri mnatoshana kwa sababu ya elimu. Without education, there is no future. Mũsyai ũla wĩ vaa ndũkemene wasye mwana wa ndatw'ĩka kĩndũ, tondũ mwana waku nĩũtw'ĩka kĩndũ kyonthe ndunianĩ. Nakyo kĩtumaa ona nĩnenga syana bursary kĩla mwana, vai mwana nĩvathũkanasya. I support all students. Hata sitakangi kujua kama mzazi wa huyo mtoto alinipea kura ama hakunipea kura. Ona ndiendaa ũmanya kana mũsyai ũsu nũneeneaa naĩ kana ndaneeneaa naĩ. But I know in the near future, tũkeethwa na syana mbingĩ. Vision ya hii shule is to build future leaders. That is one of the vision. Tukuwe na viongozi wa siku za baadaye. Very soon, sisi tutakuwa wazee. Ona mwaisya, Kalonzo maikuie. Na sasa Wakamba wanasema, kĩtuu kĩte tũsaũ nĩkĩthelaa. It means we have to nurture future generations. We have to give them what is possible for them to realize and actualize their dreams. Ndio watu wakuwe tegemeo ya siku za baadaye. Basil nĩwakathĩĩe ũthũkũmi wake kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o vaa Yatta, yĩvo Huduma Center, masoko, ovisi wa ũandĩkĩthya wa itheka, o vamwe na kũkwatany'a ene nthĩ na mwaki wa sitima katĩkatĩ wa mĩlati ĩngĩ. Ukienda Matuu, Huduma Center inaendelea. Ndio tuhakikishe vijana wetu, watu wetu tumewahudumia bila kelele. Ukienda Kithimani, watu ambao wamesumbuliwa na mashamba, tuko na land registry ambayo inaendelea kujengwa. Very soon, all the title deeds sya andũ ma Yatta na Masinga tutazileta pale Kithimani, ndio tuhudumie watu wetu hapa na karibu. Ni sawa sawa, because tunajua historia ya watu wa Kithimani, watu wa Ndalani, wengi ni squatters. Watu wengi wenye walikuja huku walikuwa squatters. Na mambo ya mashamba is a big issue. So tukiwa na ofisi karibu, hiyo ni issue ambayo tutaitatua na tuweze kuhakikisha watu wetu wanaweza hudumiwa kwa karibu. Tukiangalia mambo mengine, soko Kithimani naona tayari inaendelea, na ikikamilika, we hand over to county government waweze kuihudumia ama to maintain the market. Mũmbunge Basil nĩwamathuthya asyai maikaleele nthĩnĩ wa kũmasomethya amanyĩw'a moo. Usichoke tukisomesha wanafunzi, because that is the only future, the only investment that we can count on. Na ndio sisi wote tumekuja tuhakikishe tumeshikilia wanafunzi, na ndio tuweze kuwa na Kenya ambayo tunaweza itegemea. Pia tuko na watu wa IEBC, ni vizuri niwatambue, na tunawasihi watu wote, at least we register for voters card. Ndio ukiwa na kura, unaweza kuwa na sauti wakati wa kupiga kura. So tutaomba watu ambao hawana voters card, tafadhali tuchukue voters card. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twa Masakũ nĩ kana aĩmi kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kĩĩma kya Ngelani ũkamba wa Masakũ nĩ makũlw'a mesũvĩane na amwe ma angangany'a ala meũthoosya mbeũ ite mbaĩlu kana fake kwĩ aĩmi. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa Ngelani Jackson Mũtĩsya, nĩ kana angangany'a asu methoosya mbeũ ivakĩtwe langi na ikekĩwa mathangũnĩ ma mbeũ ingĩ, vala yu wakũlya aĩmi methĩwe me metho mũno kavindanĩ kala meũthooa mbeũ. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Mwene kĩvĩla ũneenea vaa kĩĩmanĩ kya Ngelani nĩwaelesya kana thĩna mũnene ũla ũendee na kwĩkũmbĩla aĩmi yu nĩ wa mbeũ. O ĩngĩ ndaelesya kana ve angangany'a ala yu maendee na kwĩyumĩlya na kũta mbeũ sya nzeve ila syũvakwa langi na kwĩkĩwa mathangũnĩ ma mbeũ ila aĩmi aa mathooaa mũno. Yu ta waisya, ala twavandie tene, yĩmanza twĩsyoka ĩngĩ mbandanĩ. Ũsu nĩ woni we mbua nĩ nini, nayo mbeũ ũkokaũa wĩsĩ nĩ ĩla quality ũthooete, lakini mũvuko ũyĩthĩa nĩ tofauti. Kwoou twĩkũlya serikali ĩtũsyaisye, na pia tĩkũlya amanenganae mbeũ. Ti andũ onthe mena ũweso wa ũthooa mbeũ. Yu ve andũ maĩmie metelete mbeũ, na tũkwete kyumwa kya katatũ kuma mbua yaua, maetae mbeũ tene, ũkethĩa andũ nĩmavikĩa na ũvanda. No tĩkũlye ene nthĩ makũne ripoti moona andũ asu meũta mbeũ isu fegi, na pia polisi isisyaa nĩkwĩtha matuka maingĩ tĩona ta meũkondoewa no mũndũ ũkunya mbeũ ĩkũmbĩnĩ na ivaka langi ũvuvawa o nyũmba. Ũkethĩa wona yona langi ndune, wĩasya nĩ mbeũ, nayo no wĩa ũtatethya ene nthĩ. Ĩvindanĩ yu nĩwaendeea na kwĩkaĩla mĩvĩa ya silikalĩ na mũno mũno ya kũsũvĩa nyamũ sya kĩtheka, ĩkĩĩthye kana yaveta nyamũ ila syũkaa mbeũ isu na kũmanenga ũtao wa ũndũ maĩlĩte kwĩsianĩa nasyo, nũndũ yu ona ĩtina woo kũvanda, melasimĩka ũvanda ĩngĩ ĩtina wa ila manavandĩte kũkawa. Nenda kwasya twĩ na thĩna ũmwe ta aĩmi nũndũ wa syĩndũ syũkie syĩtwa ngai, mũthemba wa nduu, mbaa, na tũtengũ tũtũ tũla twĩtawa tũthĩmbũ. Kwoou twĩkũlya andũ ma KWS na atũtavw'e ũjuzi ũla tũtonya ũdili na syĩndũ ithi nĩkwĩthĩwa ĩla wavanda wĩkĩĩte vitii na iũka iikaa, yĩmanza wĩvanda kelĩ, ũkavanda katatũ, na ũyĩsa ũtw'ĩka mũũnda waku ndũnaketha nĩ syĩndũ isu. Kwoou tũkũlya kwĩnthe control ya syĩndũ isu kũu isionĩ. Kĩsio kĩmwe ta yu Ngelanĩ ya Kamete, vaa Kamũthanga, vaa kwa Ngĩla, mbati ĩmwe ya Mua, mĩũnda nĩtethelile nĩ kũkawa ĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ngelanĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Twambe kuma Ũkamba na twĩthi ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩsũanĩ. Kavindanĩ ka maũndũ ma ũtw'ĩka wa matukũ aa kana technology maendee na kwaĩlw'a, yu kambuni sya insurance vaa nthĩ ya Kenya nĩsyakũlw'a kũkwatĩĩa technology na kwaĩlya ũseseei wa ilovia sya ene nthĩ. Commissioner wa insurance vaa Kenya, Godfrey Kiptum, ayũtuvĩa ĩkomano ya insurance kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana kambuni ii nĩsyaĩlĩte kũkwatĩĩa technology nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi woo kũla kwĩ mwene nthĩ, o vamwe na kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi kwĩsĩla nzĩa sya mĩtandao nĩwaĩla nĩ kana kũvikĩa namba nene ya customers. Angelina Mose nĩ livota witũ wa Mombasa. Kwĩanana na Godfrey Kiptum, na ũla nĩ Commissioner wa Insurance, nĩ kana ũtũmĩi wa maũndũ meũkonĩa technology kwĩ kambuni sya insurance nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmaĩlya vanene ũthũkũmi woo kwĩ ene nthĩ nĩ kana kũvikĩĩa namba nene ya makastoma. It is not a matter of IRA, it's not a matter of central bank, it is for the benefit, for the public good actually, for ourselves. So we want to encourage you to ensure that you meet the requirements. I don't know, there was a list that was released the other day, and a number of countries moved out of the grey list. So in East Africa, we could be the only ones on that grey list. And I don't know, Kenya being on the tail on some of these things. Kũweta kana ũtũmĩi wa tekinolongyi nũtonya ũtetheesya vanene kũsũvĩa ilovia sya mwene nthĩ na kumya nthĩ ya Kenya katika nthĩ ila ikũwetwa ta syĩna syĩko mbingĩ sya wangangany'a wa ilovia. So your decisions have consequences, and those are the consequences. But now that we have reached there, let's get out of it. And you can only get out of it by being compliant and making sure that you are doing the right things for yourself. Crucially, we have invited our own digital transformation by launching AIBK Member Management Portal. This new digital ecosystem handles member onboarding, renewals, event registrations, communication, and governance, marking our commitment to transparency and efficiency across the association. It is our commitment to walk the talk, and we bring the industry together to shape the future of our sector. Kavindanĩ kau yu nĩmakũlw'a kũthũkũma na ngwatanĩo nĩ kana kũtwaa sekita ĩĩ na mbee na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ na ala nĩ makastoma moo nĩmethĩwa meanĩĩe kwĩsĩla ũthũkũmi woo, vala ĩngĩ makũlw'a kũkwatĩĩa vanene maũndũ meũkonĩa ũtũmĩi wa AI nĩ kana ũthũkũmi woo ũvikĩĩe kwaĩlanga. There is growing integration of technology in the insurance industry through what we now call InsurTech. InsurTech has disrupted the traditional insurance approaches. This has come with advantages. There is, for one, more customer convenience and access. In Kenya today, over 70% of insurers are accessible through mobile apps, portals, and chatbots. Customers can therefore buy policies, submit and track claims, and obtain personalized customer care support from the convenience of their homes without having to visit an insurer's branch. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Livoti ya mwĩĩtu wa Mose nĩyakũtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa kelĩ. Tũtaendete maũtũmani o makuvĩ, ve mũndũ ũkwĩtwa Johnson Makau Masika, kana Masika ngalĩko ya YouTube, easya Kalonzo the sixth. Nake mũndũ ũngĩ ũkwasya ODM nĩkwate Kalonzo kw'oko, nĩ Taũla Kilonzo e Ĩtulu Kathianĩ Masakũ. Mũtongoi TV, Kalonzo ndakamake ĩvinda yavika, makamũkwata mbau. Mena mũsumbĩ makwate kĩtothya nĩ Martin kuma Ũtangwa. Sylvester Mũtũnga kuma Kabati, Kitui West, Kalonzo oyu ena mwanya mũnene wa kwosa ũsumbĩ ethĩwa e serious. Na ĩndĩ ũtũmani, maũtũmani angĩ elĩ nĩ kenda tũthi ũthyũmũonĩ. Mũtongoi TV, ve vata wa ODM kũkwata Kalonzo kw'oko nũndũ nũtatĩte kũkwata Raila kw'oko myaka mingĩ ateũnoa. Kalonzo nowe ũkaĩlya Kenya ĩno twamũkwata kw'oko nĩ Paul Wambua, ngalĩko sya Ĩlalambyũ kũya Mwingi. Wa mũthya, ODM nĩyaĩle kũkwata Kalonzo kw'oko nĩ Mũthama kuma ngalĩko sya Iiani, Makueni County. Ndũkathi vaasa, mawoni maku angĩ nĩngũsoma tũiminũkĩlĩlya kwa oyu twĩthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu enda mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no. Kamũndie kaetha kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We mũĩmi, nũnoete nĩ kũkwata ngetha nini mũũndanĩ waku kumana na mũthanga waku kwĩthĩwa ũte na vinya ũla waĩlĩte wa kũete ũsyao mũseo? Ũvangwa wa muunyĩnĩ, kũtũmĩa fertilizer mwingĩ wĩna chemicals, ũteũnenga mũthanga waku mbolea ĩla yaĩlĩte, wĩthĩawa ũyananga mũthanga. Ũvoo mũseo ti ũũ, Wakatano matukũ 7, mwei wa 11 mwaka ũũ wa 2025, kwatĩanĩa nake Robert Mũtukũ kamemenĩ ka Mũtongoi TV, nĩ kana ũmanye nzĩa ĩla mbaĩlu ya kũvanda mĩmea yaku, ũitũmĩa nzĩa ila syaĩle, o ũndũ ũmwe na mbolea ĩla mbaĩlu, vamwe na fertilizer ũla ũũtetheesya mũthanga waku, isoveew'e na ĩkũĩkĩĩthya kũtũmĩka vaa nthĩ ya Kenya. Ũkeethĩwa ũikwatĩanĩa ĩmwe kwa ĩmwe na Boniface Mũlinge, mũĩmi mũnene wa manyanya vaa nthĩ ya Kenya. Lilikana, no ũneene naitũ, kana ũkatũtũmĩa ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0715 422 460. Lilikana, ĩkũlyo ĩnene ĩkeethĩwa ĩ, we wĩvanda mĩmea yĩva na wĩtũmĩa fertilizer wĩva? Ũseo ũũ w'onthe ũkĩte kwaku nũndũ wa ngwatanĩo ya Organic Fertilizers na Inputs Manufacturers Association of Kenya, OFIMAK, na GIZ. Ndũkavĩtũkwe. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya Kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 11 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 4 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket, wa katatũ matukũ 5 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 6 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 7 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mother Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu matukũ 8 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na Automat Supermarket ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya ngwatanĩo ya alimũ ya KUPPET ũvonge wa Embu nĩmakũlya silikalĩ ĩnenge alimũ ma JSS kandalasi ya kũtũa mbee wa masukulu kũvingũwa mwakanĩ tũendete. Matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ ku Embu, Jacob Karura, atongoi aa nĩmaweta kana alimũ ma JSS 20,000 ala maandĩkĩtwe nĩ TSC kũlinda yanya ya mwoo wa alimũ kwa ĩlungu ya mwaka ũmwe ĩtina wa kĩsomo kya CBE kwambĩĩa, nĩmathũkũmĩte nesa na yu nĩmaĩlĩte kũandĩkwa mawĩa ma kũtũa. Ya kudumu na wapate motisha katika kazi ambayo wamepewa na serikali ya kufanya, na walimu hawa waweze kuwezesha mtaala ambao tuko nao uweze kufaulu. Ukiangalia walimu hawa ambao wako katika kandarasi hii, wanapata mshahara duni ambao hauwezi kukidhi mahitaji yao, na wanapoenda shuleni hawana motisha. Kwa hivyo tungeomba serikali itangaze msimamo wao na iwahakikishie kuwa ifikapo Januari watawaajiri katika kandarasi ya kudumu, na walimu hao wakifungua shule watakuwa na motisha na kufanya kazi, na mtaala wetu utaweza kueleweka vizuri. There are very many teachers that have been employed on internship. From the word go, we have been saying that that is misuse of labor. We have been saying that that is slavery. Kindly relook onto that internship and confirm all intern teachers, because that is what we would wish. That is the wish of all Kenyans, that you confirm the internship teachers and they be confirmed before advertising for other opportunities. We have about 20,000 teachers who are serving on intern basis. We demand that they be confirmed before hiring the next cohorts of the intern teachers. Our fear is they may not be confirmed at the right time. We are demanding that they be confirmed so that when we open on first term 2026, they will be made permanent and pensionable. We are aware that teachers are being migrated to SHA comprehensive. We are demanding that in documents so that we can see, internalize and internalize the pros and cons of the medical scheme. And we are not relenting on this one. We are saying it should be done because when teachers were told that they will be migrated to SHA, there was no public participation which took place. We shall never be divided, for the union makes us strong. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda isionĩ sya Malaa na Joska Samuel Wahigwa nĩwenda silikalĩ ya kaunti vamwe na ĩla nene kũkwatĩanĩa kwaĩlya maũndũ ma ndambũka na ũkui isionĩ ithi. Wahigwa aweta kana isio mbingĩ nitilanĩtw'e nĩ mbũsĩ, na mũno kĩsio kya kwa Pilot kĩla kĩte na kĩao kĩlũmu na kĩthĩĩtwe kĩivĩngĩĩsa ndambũka ĩvindanĩ ya mbua. Aiweta kana kũthũka kwa malelũ aa kũetete ũsangili masaanĩ ma ũtukũ na kwananga maũndũ ma kĩla mũthenya mevo ma kĩũkwati. Na ile mashida tunapitia hapa ni ya hizi madaraja za hapa Matungulu. kwa sababu hizi madaraja kukinyesha zinateleza. Wakati watoto wanatoka pande hii, wakivuka pande hii, ndio wanaslide huku wanaanguka chini, kwa sababu hakuna madaraja. Kwa sababu hata hapa mahali kameangukia, hapa ni shule ya private. So, hiyo ndio mashida ile tunapitia, ya madaraja ya kuvuka miuto. Kwenda ng'ambo hii, kuvuka ile ng'ambo ingine ni shida. Nauliza serikali itusaidie, iongeze, itengeneze madaraja, watu waweze kuvuka bila uoga. Na watoto wetu wakuwe sawa. Barabara kukinyesha, hatupiti, hakuna hata kitu kinaenda. Kumesimama hapa kabisa. Giza ni mingi, waizi nao ni wengi. Unalala mahali kunakuwa usiku, unalala hapo kwa sababu ukivuka, utakuliwa na wanyama ama ukuliwe na wakora kwa barabara. Juu hakuna barabara hata moja. Hata moja hakuna. Insecurity nayo ni mbaya kwa sababu wakati kumenyesha, unaogopa kupatana na wakora. Juu hakuna barabara, wanajua hutaweza, tunatoka kazi mapema kwa sababu ya uoga wakati ya mvua, hata hatufungui kazi, hatufanyi kazi, tunakaa kwa maboma. Kwa sababu kuna barabara ya hii shamba yenye iko hapa kando kando ni ya mwenyewe, lakini barabara iko hapa ya kuvuka barabara hii ingine. Kuna barabara pande hii. Swa Dr. Ni Sayo Sembe Wanzani, va mitamboni ya Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ, nyie nĩtawa Simon wa Mũtĩsya. Nzama ya kũũngamĩa ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ vaa ĩlembetanĩ ya Africa ya CAF nĩyatangaasa rasmi kana masindano ma mwaka twendete ma WAFCON ala mavanĩwe kũthaũkĩwa nthĩ ya Morocco makakonya timu 16, ĩndĩ ti 12 o tondũ methĩĩtwe maitwaĩw'a nthĩnĩ wa edition ila mbĩtu. Nthĩnĩ wa ũtũmani ũla watũmwa nthĩnĩ wa nyũmba sya maũvoo nĩ nzama ĩno ya CAF nĩ kana ĩtambya yĩĩ yĩvikĩĩwe kĩeleelonĩ kya kũkĩlya ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ ngalĩkonĩ ya aka vaa ĩlembetanĩ ya Africa. Yu ĩtina wa ĩtambya yĩĩ, nthĩ ila inya syĩ na myanya ĩna ya mbee nthĩnĩ wa FIFA ranking syĩkwatĩwa kwĩkwatĩa myanya kana syĩkwatĩanĩa na timu na 12 ila inaminĩte na kwĩkwatĩa tikiti. Nthĩ ithi nĩ vamwe na Cameroon, Cote d'Ivoire, nthĩ ya Mali na nthĩ ya Egypt. Super, well done. Breathe, here. Yes. Breathe. Kuja, kuja Sionzo, here. Up. Na mũthya nĩ kana kĩkombe kya ĩlembetanĩ ya Ũlaya kya UEFA Champions League nĩkĩendeeie ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa laundi ya kana, vala katĩ wa maũsũngĩo nĩ kana timu wa Chelsea matianie kwa draw ya kũvungana mbao 2-2, namo Manchester City maitandĩka timu wa Borussia Dortmund mbao 4-1. Yu ĩtina wa laundi ĩĩ ya kana, imwana sya Bayern Munich nĩmo matongoetye nthĩnĩ wa mũũngamo wa ligi na poindi 12. Lilikana mathaũ kana mathaũ aa ma ĩlembetanĩ ya Ũlaya nĩmekũendeea ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩkombe kya UEFA Europa League, o tondũ tũkũmbanĩsye ĩ livoti. Mathaũ ma kĩkombe kya UEFA Champions League nĩmaendeeie ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa laundi ya kana. Maũsũngĩo kĩvathũkany'o maikũsĩĩwa iwanzanĩ syĩ kĩvathũkany'o. Tũikũnĩkĩla maũsũngĩo nĩ kana imwana sya Pafos matandĩkie timu wa Villarreal bao 1-0, imwana sya Qarabag madraw bao 2-2 na imwana sya Chelsea. Ajax matamũlilwe nĩ imwana sya Galatasaray bao 3-0, Benfica maitandĩkwa nĩ imwana sya Bayer Leverkusen bao 1-0, Club Brugge na imwana sya FC Barcelona matianie kũvungana draw ya bao 3-3, Inter Milan maitandĩka timu wa Kairat Almaty bao 2-1, Manchester City monovie imwana sya Borussia Dortmund bao 4-1, imwana sya Atalanta maitandĩka imwana sya Marseille bao 1-0, imwana sya Newcastle matandĩka imwana sya Atletico Bilbao mbao 2-0. Yu ĩtina wa mathaũ asu ma mũkondo wa kana, ũũ nĩw'o mũũngamo wa ligi ĩsu ya UEFA Champions League. Imwana sya Bayern Munich matongoete na poindi 12, Arsenal nĩ ma kelĩ na poindi 12, imwana sya Inter Milan mokĩte yanyanĩ ya katatũ na poindi 12, Manchester City mayũka yanyanĩ ya kana na poindi 10, PSG PSG nĩ ma katano na poindi 9. Imwana sya Newcastle United mayũka ya nane ya thanthatũ na poindi 9. Real Madrid nĩ ma mũonza na poindi 9. Liverpool mayũka ya nane ya nyanya na poindi 9. Galatasaray me ya nane ya kenda na poindi 9, na ĩndĩ imwana sya Tottenham maivinga timu 10 sya mbee na poindi 8. Mathaũ aya ma ĩlembetanĩ ya Ũlaya nĩmekũendeea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩkombe kya UEFA Europa League. Mwendonĩ wa saa 5, timu wa Rangers FC mekimana na imwana sya AS Roma, Real Betis mathoke na imwana sya Olympique Lyon, Fenerbahce ya kuma nthĩ ya Turkey mekimana na imwana sya Viktoria Pilsen, Brann mathoke na imwana sya Bologna, imwana sya SC Braga mathoke na imwana sya KRC Genk, imwana sya Aston Villa kuma nthĩ ya Ũngelesa metha maithoka na imwana sya Maccabi Tel Aviv, VfB Stuttgart mathoke na imwana sya Feyenoord, imwana sya PAOK kuma nthĩ ya Greece mathoke na imwana sya Young Boys kuma nthĩ ya Switzerland. Na mũthya nĩ kana imwana sya Ferencvaros maithoka na timu wa Ludogorets Razgrad. Ĩndĩ nĩtambĩte kũsemba nĩ kana kocha wa Harambee Starlets, Beldino Demba, nĩwe wasakũwa ta mũsindi wa SJAK kana Sports Journalist Association Award ya mwai wa October, ĩtina wa kũtetheesya timu wa Harambee Starlets kũthi nthĩnĩ wa mathaũ ma WAFCON ma mwaka twendete. Odemba esindana na kocha wa kĩlavu kya Naiboys kana Nairobi United, Nicholas Muyoti. Mũthya wa mũtongoi mathaũnĩ nyie nĩtawa Simon wa Mũtĩsya, nĩ ũtũnga kwake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, aminĩe ũvilingi wa maũvoo kĩo kya kwaĩla. Aya, na ĩndĩ Simco 7 nĩwamina mathaũ, nakwa nĩsyoka vaa tũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo na maũtũmani o mavũthũ ĩũlũ wa ĩkũlyo yitũ kana Kalonzo Musyoka ethĩĩtwe akwete mbau Raila Odinga kwa ĩvinda yĩasa. Yu nũkwona ĩvinda nĩvikie aatĩĩi ma Raila mamũkwate mbau na kũtũnga kw'oko ũsakũaninĩ ũkĩte wa 2027. Kwa mĩtũkĩ, Kalonzo tosha with or without ODM. ODM nĩyaĩle ũkwata Kalonzo kw'oko o ũndũ Kalonzo wakwatie Raila kw'oko, na nzeve yelekele kũla kwĩ mũvĩsĩ nĩ Ngusu Nzioki kuma Kamũlaanĩ Kitui, na ĩndĩ ũngĩ akasya vai vandũ Kalonzo ona akatw'ĩĩkwa umĩla. Ruto nowe ũkasinda 2027 nĩ David Mũthĩni Musyoka Kangonde Masinga. Na ĩndĩ wa mũthya easya Mũtongoi TV, Kalonzo ndakamake, ĩvinda yavika makamũkwata mbau. Na ĩndĩ ũtũmani ũsu nĩnasoma. Ũtũmani mbeange nĩ mwendonĩ wa saa 3:30 twĩvika vau vilinginĩ wa maũvoo. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu, tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ